Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Hayırlı aqşamlar olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov, bu saat devamında olacam. Elbette ki, Ramazan ayı bizlerge çoq dersler bere, çoq şeylerge ögrete. Kün devamında bayı-fuqaresi bir vaqıtte ağız qapatıp, bütün kün devamında aşsız-suvsız beraberlikte olmaqta. Bayı-fuqaresi, camige ceyav kelgeni ya da eñ soñki Mersedeste kelgenleri, episi bir-birinen omuzlarınen yaqınlaşıp namazlarda turalar. Ramazan ayı, bu ay öyle ay ki, qaysı bizni epimizni bir-birimizge daa da yaqından da birleşmege yardım etken aydır. Ve Ramazan ayında musulmanlar bu Allahnıñ nimetinen qullanıp bir-birine daa da yaqın olmağa imkânları bar. Ve bugün programmamıznıñ mevzusı olacaq, sayğılı teleseyirciler, Ramazan ayında bir-birimizge yardım elini uzatmaqtır. Asıl da bu mevzunı biz studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemovnen bu mevzunı muzakere etecemiz. Selâm aleyküm, Ayder oca, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm cümlemizge, vatanımızğa. Ve aytqanım kibi, bugün yardım aqqında siznen subetleşmek ister edim. Aynı Ramazan ayında da bir-birimizge yardım etmesek, qaysı aylarda etecemiz? Amma Ramazan ayından ögrenip başlasaq, ümüt etem ki, başqa aylarğa da bu güzel adet bizlerden keçer. Ve birinci sualim, Ayder ocam, Peyğamberimiz aleyhi salâtu vesselâm aytqanı kibi, Gecesi toq yuqlağannıñ qonşusı aç yuqlağan bizlerden degildir, degen hadis-i şerifede. Asıl da bu hadis bizge neni açıqlay ve neni ögretmekte? Euzubillâ, bismillâ, vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlillâ. Er daim kibi Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm eñ güzel şekilde bu hadiste añlata ki, Kim böyle sıfatqa lâyıq olmasa, demek ki, o, Peyğamberimizniñ, Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, sünnetiden uzaqtır. Yani, demek ki, bu sıfat, bu sıfat, cümertlik, yaqınlarğa diqqat etmege, yaqınlarğa yardım etmege, sen toqsıñ da, onlar açlar, yani bu Yani bu sıfat musulmannıñ sıfatıdır. Bu müim bir sıfat. Ve bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Ve ma bu'istu illa liutammima makarimal ahlaq. Yani menim bütün yüce davam, İslâm davası, eñ esası nedir bu? Bütün olğan müsbet sıfatlarnı, ehlâqlarnı tamamlamağa. Da, ya был направлен к людям лишь для того, чтобы усовершенствовать Благую нравственность. Да, благую нравственность. Ve bu hadiste işte bu sıfat açıqlana. Amma men kene de qayd etem, bu sıfat, bu hadisten biz böyle. Hulâsa çıqartmayıq ki, eger bu insan böyle yapmasa, İslâmdan çıqtı, meselâ. Aynen, bu sualni sizden şimdi soramaq ister edim. Çünki hadiste ayta, bizlerden degil demek, bu sözlerni nasıl doğru añlamaq? Bizlerden degil demek ki, dalök ot soverşenstva, dalök ot sunны v polnom smıslе этого slova. To есть это nesoverşennıy musulmanin, nesoverşenstvo verı. Amma meraqlı olğan şey, Peyğamberimiz er daim, salâllahu aleyhi ve sellem, keskin ifadelerni qullana, keskin, lâ yu'minu, meselâ, lâ yu'minu, başqa hadislerde işte, leysel mu'min, to есть ne yavlâyatsa veruyuşim, ne veruyet ve ilâ ahire, çeşit türlü sıfatlar aqqında, to есть tam, gde reç idet pro kakiye-to drugiye položitelnıye nravstvennıye kaçestva, i kak uçenıy vsegda eto podçerkivayut, çto reç idet pro soverşenstvo verı. No primeçatelno, çto prorok sallallahu aleyhi ve sellem ispolzuyet imenno takuyu formulirovku, ne veruyet, ne ot nas, ne iz nas. Dlâ çego? Dlâ togo, çtobı eto bylo kak şok, udar, çtobı musulmanin zadumalsâ. Demek ki, sen uzaq olacaqsıñ, kerçekten de uzaq olacaqsıñ. Ebet, sen islâm dininden çıqmadıñ, amma demek ki, sen boşsıñ, yani. U tebâ tolko forma, u tebâ suti net. A budiş li tı spasön bez suti v sudnıy den, tolko odin Alla znayet. Ve programmamıznı devam etemiz, bizni yaşlarımız oquğan Quran-ı Kerim ayetlerinen ve bugünki Bağçasaraydan yollanılğan video levhanı sizge köstermek isteymiz, keliñiz seyir eteyik. Asselâmu aleykum sayğılı cemaat, Ramadan ayı hayırlı ve mübarek olsun. Allah subhana ve taalâ Quranda dedi, Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tattaqûn. Manası böyle, İnanğan insanlar, oraza siziñ içün emir etildi, siziñ selefleriñizge emir etilgen kibi, belki siz qorqarsıñız. Menim içün Ramadan pek müim aydır, er yıl men onı quvanıp bekleyim. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun yaşlarımız böyle öz iştirakınen bizim programmamıznı, aqşamlarımıznı yaraştıralar. Allah epiñiznen razı olsun ve teklif etem, eger de balalarıñız şiirler bilse, Quran-ı Kerim oqumağa isteseler, yollañız bizge, biz mıtlaq olarnı kösterip, bu programmamıznı beraberlikte daa da güzel yapmağa tırışacamız. Ve devam etemiz, Ayder oca, mevzumızğa. Asıl da, Peyğamberniñ vaqtı, deviri ve onıñ sahabileri bu insanlarğa ibret kösterecek eñ güzel asıl da cemiyet edi. Eger de yardım meselesine baqsaq, olarnıñ yaşayışında da bar edi, baylar, fuqareler. Bu munasebetler, yardım nasıl kösterile edi, misaller ketire bilesizmi? Elbette ki, o devir, o vaqıtta tam tam bam-baş vaqıttır. Yani o vaqıtta insanlar em aç qala ediler, yani aşamağa da tapmay ediler. Yani şimdi, şimdiki vaziyette bir baqsañ, bu, bu alemge kene de bu vaziyet, böyle vaziyet Çoq azca. Elbette ki, var böyle bir, belki, topraqlar, belki, devletler, anda pek aç insanlar bar, adamlar, amma o vaqıtta bilemiz ki, pek, yani pek zor durumlardan insanlar keçe bile ediler. Meselâ, nasıl, to est bit ve urba, da, nasıl sahabeler ve Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, zorlanıp, zorlanıp savaşqa azırlana ediler. Ne aşamağa bir şey bar edi, ve bilemiz ki, Peyğamberimiz taş ala edi, eki taş bile. Yani bir sahabe kele onıñ yanına, şikâyet ete, dey ki, Peyğamber, ey Peyğamber, menim qursağım ağrıy, çalışıp olamayım artıq. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köstere öz harasını ve anda eki dane taş. Öyle vaqıtlarda yaşay ediler. Ya da Hazreti Ayşe ayta edi, böyle vaqıtlar edi, bir, eki, üç ay bile. Peyğamberniñ evinde ateş yanmay edi. Ateş yanmay edi ne demek ki? Demek ki, sıcaq aş yoq edi. Ve başqa Bir epitet kibi aytılğan, qullanılğan kelimeler. Hadise, rivayette Hazreti Ayşe ayta ki, radıyallahu anha, eñ çoq Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesi aşay edi, el-asvadeyn, eki qara şey. Eki qara şey degeni, bu da mecaz, suv ve hurma. Suv ve hurma. Bu böyle yaşay ediler. Ve elbette ki, yani böyle bir toplumda, böyle bir cemiyette bir-birimizge, yani bir musulman ümmeti bir-birine yardım etmese, bir-birine destek etmese, to est, nu, nevozmojno vıjit. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, eñ cümertli adam edi. O hadiste keçken şey. Eñ cümertli insan, Malik ibn Enes ayta onı, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem. Ve meraqlı olğan şey, Ramazan ayında daa da cümertli edi. Serbest yelden bile cümertli edi. Cümertli edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşviq ete edi, yardım etmege, teşviq ete edi, sadaqa bermege. Meselâ, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta edi, Siz özüñizni ceennem ateşten yarım bile hurmadan özüni qurtarıñız. Ya da böyle rivayette keçe, Peyğamberimiz bir vaazdan soñ hitaben qadınlarğa ayta, Ey, qadınlar, tasaddaqna, Sadaqa bağışlañız. Çünki qadınlarda o zamanlarda kene de mehir üzerinden ya da başqa şeylerden, to есть dragotsennosti kakiye-to, еще что-то, braslety i tomu podobnoye, vse ravno, to есть u jenşin bir servet bar edi qadınlarnıñ ellerinde. Ve teşviq ete, davet ete qadınlarnı ve ayta ki, ey qadınlar, men kördim ki, sizni, siz Cehennem eñ çoqusı qadınlardır. Sadaqa bağışlañız, sadaqa veriñiz ve ilâhre. Nu, ya tak prям kusoçek iz hadisa berу, şas, может, jenşina na menya obidится. Вот мы şas ne razbiraem, poçemu, da, poçemu jenşina i tak dalее, eto drugaya tema soverşenno, şas uydem v drugom napravleniyi. İşte, işte aytqanım, Peyğamberimiz teşviq ete edi ve atta bu rivayetlerde işte qayd etile, Peyğamberimiz bunı aytmazdan evel, to est byl ugrümım, takim, to est seryozno, a soñ toplandı büyük bir mal, böyle tselıy, pominayetsâ tselıya gora, soñra Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüzü açıldı. külmege başladı. Ve böyle aslında örnekler çoq. Ya da bir kere Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çıqa ve soray, Men asbaha minkum el-yevme saim? Kim sizlerden birisi bugün oraza tuta? Abu Bakr dey, men. Soñra Peyğamberimiz soray, Men tabi'a minkum cenaze? Kim sizden, sizlerden birisi cenazede iştirak etti? Kene de Abu Bakr çıqa, dey, men. Soñra Peyğamberimiz dey, Kim sizlerden birisi at'ama miskinen? Fuqareni aşattırdı. Faqır fuqareni aşattırdı. Kene de Abu Bakr dey, men. Elbette ki, ğurur yapmamaq içün, amma Peyğamberimiz soray. Soraylar, o da cevap bere. Cevap bere. Abu Bakr был очень скромным сподвижником, это всем известно, мягким и скромным. Soñ Peyğamberimiz soray, Men zara minkum maridan? Kim sizlerden birisi hasta adamnı ziyaret etti? Kene de Abu Bakr ayta, men. Soñra Peyğamberimiz ayta, Bu sıfatlar, bu hususiyetler bir insanda toplansa, mıtlaq o insan cennetke kirecektir. Yani, ve. Ve bu rivayette, men yañlışmasam, ne meraqlı ki, o sorağan vaqtı daa ülege kirmegen vaqıt edi. Demek, saba vaqtında Abu Bakr radıyallahu anh endi em de sadaqa bergen, em de cenaze mevtanı kömgenler, em de hastanı ziyaret etken ve ilâhre. Demek, bu da köstere ne qadar olar aşıqa ediler o vaqıtları hayır işlerni yapmağa. Ya da Omar ibn Hattab halife olğanda nasıl geze edi, aqşamlar, geceler diñley edi, baqa edi, kim muhtac var, faqır-fuqare bar, bu çeşit türlü rivayetler bar. Ve nasıl o işitti bir kere bir dane. Apay öz balasınen laf ete, dey, Hoş sütke suv. Yoq, dey, nasıl? Omar ibn al-Hattab bunı işitse, bilse, bizni cezalandırır. Amma Omar bizni körmey, dey de. Böyle rivayetler bilemiz ki, soñ Omar ibn al-Hattab bu qıznı ala, bilemiz ki, de, bu sülâletten, to есть из этого потомства рождается Omar ibn Abdul-Aziz, radıyallahu anh. Ya da Abu Bakr, radıyallahu anh, halife olğanda nasıl yardım ete edi bir qartanağa? Kele edi, süpüre edi, bilmem, aş ketire edi, erzaqlar ketire edi ve ilâhre. Eyder oca, asıl da şimdi, asıl da Ramazan vaqtında, ayında çoq böyle ilânlar köre bilemiz, anda yardım kerek, bu muhtac, o muhtac, anda em de bu yaqınlarımız olsun, yaşağan yerimizde olsun, tanış-bilişler olsun, Uzaq devletler bile şimdi, misal, YouTubeqa kirseñ, er vaqıt de Siriya çıqa yardım, de Yemen bejenslerine yardım etiñiz dep böyle ilânlar çıqa. Ve mında, elbette ki, insan er kesge yardım etip olamaz, istese bile. Amma nasıl kriteriyalardan ve nasıl prioritetler qoymaq kerekmiz, ana, kimden başlayıq da, kimge yardım eteyik dep. Doğru qayd ettiñiz. Biz istesek bile, niyetimiz halis, muhlis olsa bile, biz bütün musulman ümmetine yardım etip olamayacamız. Bu birinciden, yani aqıl olaraq şimdi tefekkür etemiz, tüşünemiz, fikir yürsetemiz. Bu birinciden. İkinciden, İslâm aq-uquqı ya da şeriat bizni buna, bizge buna sıñırlar qoya. Ve sıñırlar belli. Yani bir sadaqa ya da zekât toplansa, bir toplumdan toplana, bunı işte kenişletmege mümkün bir halqqa, işte ve bu toplum ya da bu halq bu sadaqalarnı, bu zekâtlarnı ilk evelâ öz aralarında muhtac, faqır, fuqarelerniñ ihtiyaclarını qapatmağa kerekler. Bu, Allahnıñ istegidir, bu, Allahnıñ iradesidir, eto islamskiy duh, duh islamskogo prava. То есть, если собираются какие-то пожертвования, zekât ili sadaqa ili tak далее, то они должны распределяться в первую очередь в том обществе, можно расширить это до народа, до нации и так далее, до, до страны. Можно. То есть, если есть централизованное управление, если mm-hmm. это teşkilâtlanma meselede все это организовано, расширить, в принципе, можно. То должны покрываться нужды и потребности именно этого общества, этого народа и так далее. То есть неправильно, например, я так считаю, я на этом настаиваю, то есть это моя точка зрения, основанная на, на yani islâm ulemalarınıñ baqışlarına köre. То есть можно жертвовать, но это неправильно, не отвечает духу шариата, духу исламского права. То есть нужды, потребности мы должны закрывать те, которые вот здесь есть. İşte bu, bu kontekstte de ne qayd etmelimiz ki, bilemiz ki, siyasiy mabuslerimiz bar, olarnıñ qorantaları bar, olarnıñ yetim hükümde olğan aslında balaçıqlar bar. Olar belki de po faktu, de fakto yetim degiller. Yetim bilemiz ki, babası olmağan çocuq, amma hukman, hükümge köre babası mabus. Yani yoq sayılır kibi. Ne çalışa, ne masraf ete bile, ne harca ete bile. Olarğa işte toplanğan yardımlarnı vermege ve tuda направлять. Ve asıl da böyle meraqlı hadis bar, er vaqıt meraqlandıra edi meni, amma nasıl onı añlamaq doğrudan kerekmiz, baqıñız, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu vesselâm buyurğan, Bergen el alğan elden daa da yahşıdır. Endi böyle doğru baqsañ, demek, almaq meselesi dinde öyle ekinci, üçünci plan yerlerge kete. Demek, tek bergenler olmaq. Ya alğanlar olmasa, nasıl bergenler savabını qazanacaqlar da? Bu hadis nasıl da, manasını nasıl doğru añlamaq kerekmiz? Bergen qol, alğan qoldan daa da yahşıdır. Bu hadis ve başqa rivayetler, başqa hadisler qayd ete ki, bu imannıñ kemalini, to есть soverşenstvo verı, da? То есть дух мусульманина. То есть люди, они могут разнятся по вере своей, по богобоязненности, по уровню и так далее. И это нормально. И это ну, нормально. Э, то есть eger insan э, nasıl aytayım, э, то есть силен духом, то есть у него здоровое тело и так далее, он может работать, зарабатывать, то, естественно, то есть в первую очередь он это и должен делать. То есть идти, работать, зарабатывать и не просить. Bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca qayd ete, в каких случаях можно просить, да? Это даже в хадисе проходит. Это либо тот, у кого серьезный долг, либо тот, кто не может дию выплатить, либо тот, кто то есть, проблемы со здоровьем там, и так далее. Я сейчас точно не, не формулировку самого хадиса не передам, но, и, то есть, если есть конкретная острая необходимость, yani bir, bir zaruriyet var, kerçekten bir ihtiyac var, insan soramağa aqqı bar. O, yani insan sorasa, talap etse, men muhtacım dese, ya da kelse dilekçe yazsa, ariza yazsa, ilâhre, bu normal bir şey. Yani biz buna aytmayıq, sen aram yaptıñ ya da yañlış yaptıñ. Yoq, bilakis. Eger sen muhtacsıñ kerçekten, seniñ ihtiyacıñ varsa, kelmege, aytmağa aqqı bar insannıñ. Mında bir nemesi yoqtır. Но дух самого ислама, да, опять же, дух, именно дух, то есть глубина. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta, da? Müminniñ şerefi bu gece turmaq, teheccüd yapmaq. Şereful mümin qiyamul leyl. Ve izzuhu istiğnauhu anin nas. Ve onıñ izzeti bu insanlarğa muhtac olmamaq. Baqıñız, yani bu, bu ifadege baqıñız, ne qadar güzel ifade, ne qadar teren bir mesaj. Честь верующего – это пробуждаться, становиться на ночную молитву. Ne içün? Yani mana nedir? Qayda manadır? İbadet ne demek? Demek ki, bütün olğan seniñ derdini, şikâyetini, olğan bilmem, isteseñ ağlamağa, Rabbine ağla, Rabbine şikâyet et, Rabbinden talap et, Rabbine muracaat et ve ilâhre. İlk evelâ, çünki esas qaynaq odır. O çözmese, iç bir şey çözülmeycek. Bu birinci. İkinci, ve izzuhu, onıñ izzeti, его величие, величие, izzet, величие, istiğnauhu anin nas. Onıñ izzeti bu iç bir insanğa muhtac olmamağa. Bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözleri. Amma kene de, ştob mı ne vpadali v kraynosti, bazı musulmanlar buna isnaden dey ki, Men aytmam, men talap etmem, men kitmem. То есть иногда, то есть я это даже замечал в некоторых сообществах, группах мусульман, в крайность впадает. Человек болеет, никто не знает, что он болеет. То есть, а он не говорит о том, что он болеет, он скрывает это. И это может перерастать в определенную даже гордыню. То есть я не буду говорить, я, я, я не имею права говорить. Типа, до такого может дойти. То есть, потому что сам, ну, сама религиозность может человека иногда и в эту крайность привести. Er daim середина должна быть, середина. Ve daa eki sualim bu aqta qaldı, Ayder oca. Birincisi, asıl da böyle insanlarğa yardımcı olmaq, yardım elini uzatmaq, demek bu sen özüniñ malından işte alıp başqalarına beresiñ. Böyle güzel hususiyet saibi olmaq içün nasıl öz özlerimizge bunı aşlay bilemiz? Bir zor bir sual. Bu cihad-u nafs. Yani qoparmaq kerek. Alıp qoparmaq ve bağışlamaq kerek. İnsan öyle bir mahlüqtır, то есть сам по себе человек, он по натуре своей, он скупой. Bunı Rabbimiz qayd ete. То есть он скупой. То есть и на основе этой скупости, наверное, есть, формируется чувство права собственности, да, или право собственности. Tek qoparıp, qoparıp. Ve. Ve bu hoparğanda da bile insan neniñ tadını sezecek, halâvetul iman, imannıñ şerbetini duyacaq. Nasıl bunı Rabbimiz qayd ete ayette, Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Siz, yani bir saibi, to есть вы не будете благочестивыми, bir благочестия, вы не dostignete do teh por, ta ki tunfiqu, infaq eteceksiñiz, harcaycaqsıñız, sarf, neni? Sevgen şeylerni. Hoparacaqsıñ, bereceksiñ, bağışlayacaqsıñ. Amma müim olğan şey, bazı insanlar aytarlar, men bay degilim. Müim olğan şey, bay olmaq ya da olmamaq meselesi degil. Müim olğan şey, sen sevgen şeyiñden azçıq bile olsa hoparmaq ve onı bağışlamaq. Belki de seniñ, elbette ki, mal-mülküñ yoqtır, amma sen, yani, ibret ya da maharet saibisiñ, u tebâ est znaniya, navıki. Belki andan hoparıp bilesiñ, belki bir iş yapa bilirsiñ bedava, Allah rizası içün, Allah yolunda. Qoşulasıñ bir projege, yapasıñ bir qısım işni, paranı almaysıñ. Deysiñ, bu bismilâ Allah yolunda menden. Mende para yoq, amma men bunı bilem, men yapam. Belki seniñ vaqıtıñ var, vaqıt ayırlaysıñ. Belki, belki sen onı da, bunı da yoq, on grivnañ var. Tamam, bir grivnañ hopar, Taşla, kimse bilmesin, Rabbiñ bilsin. Bu yeterli, Allah içün bu yeterli. Allah onı körer, qabul eter, inşalla, ve böyle de insan iman şerbetini sezer. İnşalla. Ve soñki, Ayder oca, sizden soraycağım, soñki künleri siziñ Facebook saifeñizni seyir etse, etkenler körgendirler, bütün Ukrainanıñ Ğarp vilâyetlerini ziyaret Çoq, etip. Çoq ayttıñız, bütün Ukraina degil. Aytam da Ukrainanıñ ğarp vilâyetleri. Lvov, Drogobıç, Lutsk ve ilâhre o şeerlerge barıp, Diyanetnen beraberlikte Ramazan böyle produkt naborlarını tarqatqansız. Ne yerlerde boldıñız asılda, nasıl bu teşebbüs keçti ve planlarıñız belki de daa devam etecesiñ bunı? İyi, Allağa şükür, elhamdülillâ. İlk evelâ Türkiye Cumhuriyetine, Diyanet Vaqfına, Diyanet İşleri Başqanlıqla biz bütün Türkiye vatandaşları, qırımtatarlar kim anda iştirak ete, bağışlay, toplay bu bu paralarnı, bu projelerni kerçekleştirmek içün ep, episilerge biz aytamız, Allah qabul maqbul eylesin. Ebet, er daim kibi işte Ramazan ayı, bu cümertlik ayı deviziniñ altında böyle bir projelerni biz alıp baramız. İşte bu sene ğarp tarafından başladıq, qayda işte qırımtatar toplumları bar, qayda bizim din cemiyetlerimiz bar, andan başladıq. İşte Lutsk, Drogobiçi, soñra Lvovqa, Lvovta keçirdik, soñra mına Kiyevde de keçirdik, Bila Tserkva vilâyetinde de anda bir köyçikke bardıq, Allah qısmet etse, Devam etecek bu aktsiya, bu proje, işte Herson taraflarında da kütmege niyetimiz bar, anda da tarqatmağa niyetimiz bardır. Qısaca böyle. Çoq sağ oluñ, Ayder oca. Öz fikirleriñiznen bu cümertlik aqqında, yardım aqqında paylaştıñız. Ümüt etem ki, epimiz bu ayda eñ azından tek arançıq zerre kibi böyle duyğular özümizni yüregimizge oturtıp olsaq, inşalla, kelecek aylarda da bunı devamını körermiz, inşalla. Sayğılı teleseyirciler, yayınımıznı devam etemiz ve Quranda çoq ikmetli rivayetler ola, kele ve olarından birisi Allah subhanu ve taalâ İbrahim aleyhisselâm peyğamberimiznen bağlı çoq meraqlı subetler, onıñ başqalarınen qonuşqanı, munasebetleri aqqında eşite bilemiz. Ve bir bugünki programmamızda köstergen ikâyemiz, nasıl İbrahim aleyhisselâm Allahnı, yani kim onı yaratqanını qıdırdı. Keliñiz, bu video levhanı seyir eteyik. Selâm aleyküm, muhterem cemaat! Allah Teala bizge aqılımızı işletip, yaratılğan mahlüqatlara, tabiatlara. etrafımızda olğan nimetlere baqıp Allah Taalânıñ varlığını añlamağa emir ete. Aqılımızı işletip, Allah Taalânıñ varlığını bilmege, Allah Taalânıñ varlığına inanmağa bizge emir ete. İbrahim aleyhisselâm ve başqa peyğamberler ve başqa qavumlar bu aynı yoldan kete ediler. Çünki aqılını işletmegen insan Allah Taalâya gerçek inanamaz. Quran-ı Kerimde İbrahim aleyhisselâm nasıl düşüngenini, Allah Taalânıñ arağanını bizge açıqlay. Bismillâhirrahmanirrahim. Felemma cenne aleyhil-leylu ra'a kevkeba, qâle hâzâ Rabbi, felemma efele qâle lâ uhibbul âfilin. Gece basqan soñ, geceniñ qaranlığı kelgen soñ, yıldız körülgen soñ, İbrahim aleyhisselâm dedi, Bu menim Allam, bu menim ilâhım. Amma gündüz yıldız yoq olğan soñ, dedi, Men yoq olğana severimmi, men yoq olğana inanırımmı, dedi İbrahim aleyhisselâm. Çünki Allah Taalâ yoq olmaz. Allah Taalâ er şeyni yaratqan. Allah Taalâ yaratılğan degil, Allah Taalâ yaratıcı. İnsanlarğa, yıldızlarğa, yoq olğan mahlüqatlarğa oqşamaz. Ayetin devamını Allah Taalâ bizge açıqlay, Bismillâhirrahmanirrahim. Felemmâ ra'el qamara bâziğan qâle hâzâ Rabbî, felemmâ efele qâle leillem yehdinî Rabbî leekûnenne minel qavmi dâllîn. Aynı körgen soñ İbrahim ayttı, Bu ilâh, dedi. Amma kündüz ay yoq olğan soñ, o ayttı, Allahım, meni doğru yola qoymasañ, men sapmışlardan olacam. Ay da yıldıza oqşayıp, bir müddetten soñ yoq oldı. Ve İbrahim aleyhisselâm añladı, ay, bu yaratılğan mahlüqattır, Allah Taalânıñ yaratılğan nimetidir. Devamını Allah Taalâ buyura, Bismillâhirrahmânirrahîm. Felemmâ ra'aş-şemse bâziğaten qâle hâzâ Rabbî, hâzâ ekber. Felemmâ efelet qâle yâ qavmi innî berî'un mimmâ tüşrikûn. Küneşni körgen soñ İbrahim aleyhisselâm dedi, Bu menim ilâhım. Çünki bu bütün mahlüqatlardan eñ büyügidir. Amma gece-gündüz yoq olğan soñ, ayttı, Men Allaya ortaq qoşqanlardan degilim. Çünki añladı, küneş, ay, yıldız, bu yaratılğan mahlüqatlar ve Allah Taalâya bular qoşulmazlar, Allah Taalâya yardımcı olmazlar, olarnı Allah Taalâ yaratqan, bir nizama çekken, bir tertibe çekken. İbrahim aleyhisselâm düşünmege devam etti, aqılnı işletmege devam etti, mahlüqatlarğa, küneşlerge, aylarğa, yıldızlarğa, insanlarğa baqıp arar edi, aqiqatnı arar edi, aqılnı işlete edi. Ve Allah subhanahu va taalâ oña peyğamber vastasını gönderdi. İbrahim suresine Allah Taalâ bizge kene bir ibret ketire. Bismillâhirrahmanirrahim. Allahu'l-lezî halaqas-semâvâti vel-arda ve enzele mines-semâi mâen fe-ahrace bihi mines-semerâti rizqan lekum ve sahhara lekumul-fulke litecriye fil-bahri bi-emrih ve sahhara lekumul-enhâr. Allah, yerni ve gökni yaratqan. Gökten sizge suv endirgen, yağmur endirgen, yerin üstünde olğan meyvaları size aş olaraq östürmek içün. Suvnıñ üstünden gezgen, siziñ rizañız içün gezgen gemiler Onıñ emrinden ve arıqlar da sizge boysunalar. Bu ayeti kerimede Allah subhanehu ve teala etrafa baqıp, Allah Taalânıñ varlığına inanmağa bizge emir ete, aqılımızı işletmege bizge emir ete. Yerni ve gökni yaratqan, dey. Demek, yerniñ üstünde ve gökniñ üstünde olğan er mahlüqat Allah Taalânıñ yaratılğanıdır. Allah Taalânıñ bizge vergen nimetidir. Allah Taalânıñ varlığını kösterir. İbret olaraq bizge yağmurnı açıqlay Allah Taalâ. Suv buv ola, buvdan bulut ola. Yel bu bulutlarnı yerniñ etrafına tarqata. Soñ olar suvuyıp, yağmur olaraq yerniñ üstüne töküleler. Tökülgen soñ yerniñ üstünde otlar, terekler öse. O otlarnı, tereklerni, nimetlerni, bu bereketni biz aşaymız ve bizim östürgen ayvanlarımız aşay. Bunı kim yaratqan? Bunı kim bir tertibe çekken? Allah subhanahu va taalâ bizge bu meseleyi añlamağa, deren idraqlamağa, deren düşünmege emir ete. Suvnıñ üstünden bizim rizamız içün gezgen parohodlarnı da açıqlay. Suvnıñ üstünden gezgen parohodlar nizama uyalar. Olarnı yer yel itere, olarnı suv kötere. Bu parohodlarnı yaratılğan bu ağaçlar, bu demirlerni kim yaratqan? Allah Taalâ bizge bu meseleyi de deren düşünmege emir ete. Arıqlarnı siziñ rizañız içün yarattıq, dey Allah Taalâ. Bu arıqlardan biz suv alamız. Arıqlar olmasa, suv olmay, suv olmasa, yaşayış olmay. Allah Taalâ bu meselelerni ve başqa meselelerni baqıp, deren düşünmege bizge emir ete. Başqa ayeti kelimede Allah Taalâ buyura, Bismillâhirrahmanirrahim. Ve sahhara lekumus-şemse vel-qamara dâibeyni ve sahhara lekumul-leyle ven-nehâr. Küneşni ve aynı yarattıq, dey. Küneş ve ay özüniñ vaqtında yüreler, özüniñ yerinde turalar. Geceden gündüzni yarattıq, dey Allah Taalâ. Bizim içün yarattı. Güneş parıldayıp yana. Ve bizge küneşniñ nuru aydınıqlata, kündüz ola. Küneşniñ nuru bizni qızdıra. Küneş biraz yaqın olsa, biz yanarıq, küneş biraz uzaq olsa, biz buzlayıp qalırıq. Keceden kündüzni yarattıq, dey Allah Taalâ. Yer özüniñ üzerine alâna, 24 saatniñ içinde gece ola, kündüz ola. Bu geceye ve kündüze biz uyamız, ösümlikler uya, ayvanlar uya. Er mahlüqat bu nizama uya. Bu nizamnı kim yarattı? Geceden kündüzni kim yarattı? Küneşni, aynı kim yarattı? Oları bir tertibe kim çekti? Bu meseleleri aqılımızı işletip, deren düşünmege ve Allah subhanahu va taalânıñ varlığına inanmağa bizge Allah Taalâ emir ete. İbrahim suresiniñ 34-nci ayetinde Allah Taalâ bizge buyura, Ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh Ve in te'uddu ni'metallahi lâ tuhsuha ve innel insâne le'zalûmun keffâr. Endi sizniñ istegeniñizi Allah Teala verdi. Ve Onıñ bergen nimetlerini sayacaq olsañız, sayısını tapamazsıñız. Aqiqatnen insan zalim ve şükürsüzdir. Allah Teala bu ayeti kerimede insanlar içün, cemaat içün etrafımızda yaratqan nimetlerni bizge açıqlay. İnsan yaşamaq içün aşlar yaratılğan, yer yüzünde olğan bereketler yaratılğan, nimetler yaratılğan, er şey insana boysunadır. İnsan hasta olğanda soray ve Allah Teala ona şifa bere. İnsan derde oğrasa, Allah Teala ona derman bere. Düşünceleriniñ çıqış yolunı köstere. Ve Allah Teala insanlarğa dey, bunı añlamağan insan zalim ve şükürsizdir. İbrahim suresine o zamanlarda düşüngen, nasıl insanlar düşüngenini bizge Allah açıqlay. Nasıl insanlar Allah Tealanıñ varlığını añlağanları bize Allah Teala açıqlay. Aqıllarımızı işletip, Allah Tealaya inansaq biz, iman etmiş sayılırıq. Allah Teala bizim cümlemizge aqiqat nı körmege, aqılımızı işletmege, etrafımızda olğan mahlüqatlara baqıp, bu hayatnıñ gerçek manalarını cümlemizge añlamağa nasip eylesin. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun Molla Ümer ağamız böyle meraqlı ikâyeni bizge, Quranda kelgen ikâyeni añlattı. Aqiqaten, musulman özüni sayğan insan er vaqıt ağnamaq kerektir. Biz epimiz musulman olğanımız, biz musulman doğğanımız sebebi degil, Biz musulman olamız ne vaqıt aqılımıznen, fikirimiznen, qalbimiznen Allah bizni yaratqanın tanığanda, O bütün dünyanı saibi olğanını tanığanda ve bu aqılnen bu meselelerge kelgende ve buğa işanğanda o vaqıt biz musulman. olamız. Onıñ içün bizim imanımız qaviy böyle bir delillerde esaslana. Bizim imanımız olmamaq kerek, biz işte işanıp musulman oldıq ya da biz musulmanmız, çünki ecdadlarımız musulman. Yoq! Afsus ki, bizim imanımız qaviy, aqılğa lâyıq, uyğun olğan delillerden ibarettir. Ve yayınımıznı devam etemiz ve Kiyev studiyamızdan Ukrainanıñ cenübine uçıp ketemiz, Herson şeerine ve anda biznen canlı bağda Sarı Kermen din cemiyetiniñ imamı Nadir Selimov. Selâm aleyküm, Nadir bey, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm. Nasılsıñız, Nadir bey? Ramazan ayı nasıl keçe, umumen duyğularıñız nasıl? Hersonda Ramazan müiti peyda oldımı? Doğrusını aytqanda, duyğular bayağı qarışıq. Bu Ramazan, em de keçken yılın Ramazanı, bilesiñiz, biraz farqlı keçe. Biraz da degil, bu pandemiyanen bağlı şaraitler biraz deñişti. Amma kene de Ramazan ayını, ayı kelgeni içün pek quvanamız, çünki Peyğamberimiz dey ki, kim Ramazan ayınıñ kelgenine quvansa, Allah onıñ bedenini, yani tenini cehennem ateşi içün haram qılar, dey. Demek ki, bizge yaraşqan, bizim yapmaq kerek şeyimiz quvanmaqtır. Em de Ramazan ayınıñ kelgenine quvanamız, Ramazan ayını yaşamağa tırışamız. Ve duyğunı soradıñız, amma men daa bir şeyni aytmağa isteyim. Ramazan ayınıñ doquz künü keçe deysiz, ve elbette bu doquz kün içinde bir şeyni idrak etmege başlaysıñ, o da añlaysıñ ki, bu dünyada eger de yaşayışıma birisi emir berecek olsa, menim yaşayışım, yaşayışıma qarışmağa aqqı olsa, o da Allahtır dep añlaysıñ. Çünki, meselâ, şimdi iftar vaqtı da kirmedi, amma kene de aslında elâl olğan şeylerge toqunmaymız, aşamaymız, içmeymiz. Yani, demek ki, Allahu Tealâ aqiqaten bu dünyanıñ saibi ve ömrümizniñ, yaşayışımıznı bir tertipke qoyğan birisidir. Nadir bey, asıl da siziñ din cemiyetiñizniñ adı Sarı Kermen. Ne içün öyle ad qoydıñız, bu neden bağlıdır? Yer, yani Herson sakinleri bizge şunı añlattılar, dediler ki, Hersonnıñ eski adı Sarı Kermen ve din cemiyetini qurmağa başlağanda, elbette ki, farqlı adlarnıñ içinde Bunıñ, bu adnı, bu ad da bar edi, bu kandidatura bar edi, onıñ içün daa çoq bunı seçtik, bunı aldıq ve böyle qoydıq. Demek, tarihiy Hersonnıñ adı, demek, anda bizim ecdadlarımız yaşağan vaqtı bu yerlerni Sarı Kermen dep adlandırğan ediler. Öyle dep añlattılar, öyle laflar yüre. Nadir bey, asıl da bu Ukrainanıñ cenübiy vilâyetlerine baqsañ, asıl da Hacı bey, Akkerman, ana, şimdi belli oldı Herson eken, evelsi Sarı Kermen, o qadar bizim ecdadlarımıznıñ izleri bar edi, o qadar asırlar devamında olar anda yaşağanlar, devletçilik olğan ve ilâhre, amma şimdi baqsañ anda bir şey qalmadı. Bu episi siziñce neden bağlı oldı? Bilesiñizmi, Seytumer bey, yani epimizniñ çoq hatırlağan, epimizniñ eñ yahşı bilgen 44 yılnı aytayıq, bu soñ damla edi. Yani deysiñiz ki, iz, izimiz qalmadı, çünki onı silip taşladılar. Yani ondan evel baqasıñ ki, Türkiyede beş million qırımtatarı bar deyler. Yevropanıñ farqlı memleketlerinde qırımtatarları bar. Meselâ, Acılıqta bir gruppanı kördim, Romaniyadan kelgen qırımtatarları. Episi de, yani noğaylardan. Türkiyede de, Türkiyede de bayağı qırımtatarını kördim, olar da noğaylardan. Yani deysiñiz ki, bu topraqlar ecdatlarımıznıñ edi, bu topraqlarda musulmanlar yaşağan, amma belli ki, olarnı, olar zulümğa oğrağan. olarnı mından yoq etmege tırışqanlar, yani belli bir büyük bir yoq etme bir operatsiyası olğan demek ki. Yazıqlar olsun ki, öyle tarihte edi, amma ümüt etem ki, kelecegimizde bu hatalarnı eslep, añlap, endi bugünki künlerden başlap yaşayışımıznı doğru qurıp, Allah böyle vaziyetlerden bizni, halqımıznı, ümmetimizni muafaza etsin, inşallah. Ve imam olaraq, Nadir bey, siznen bugün Ramazannen bağlı bir mevzunı muzakere etmek ister edim. Yazıqlar olsun ki, yedi daqiqamız qaldı, vaqtımız azca, amma ne qadar yetiştirerik. Teravih namazı tek on eki ay içerisinde, başqa on bir ay içerisinde teravih namazı yoq. Amma Ramazan ayında teravih namazı böyle ibadeti bar. Bu teravih namaz aqqında ne bizge ayta bilesiz, onı müimligini biz neden ağlay bilemiz? Şimdi şöyle başlayıq, teravih sözü terviha sözüniñ çoqluq şekli, yani teravih, tervihalar demek. Terviha arapçadan raatlanmaq manasına kele. Yani rahatı, yani bu ekişer, dörter rekât qılğanda arasında musulmanlar biraz raatlanadı, belki ondan çıqqandır. Amma dinimizde tek Ramazan ayında, aytqanıñız kibi, yatsınen vitir namazları arasında qılınğan namazdır teravih. Ve şunı aytayıq ki, teravih namaz sünnet namazı, em de qayd etmelimiz ki, orazanıñ sünneti degil de, Ramazan ayınıñ sünneti. Ne içün bunı aytam? Çünki bazıları sebepli ya da sebepsiz oraza tutmağanlar teravih namazına bunıñ içün barmaylar. Deyler ki, men oraza tutmayım. Sebepli olsa, elbette, hasta olsa, başqa bir sebebi olsa, añlaşıla. Amma sebebi olmasa da, inşallah, Allah eñ yaqın zamanda oraza tutmağa nasip etsin bu din qardaşlarımızğa. Amma kene de teravih namazı orazağa bağlı degildir, Ramazan ayınıñ bir sembolüdir, şiairi, yani sembolü aytqanımız kibi. Onıñ içün em de bir namazdır bu. Musulman Allahqa yaqın olmağa istese, eñ yaqın şey, eñ yaqın yeri bu namazdır, namaznıñ da secdesidir. Em de şunı qayd etmege isteyim, bilesiñiz, Adem aleyhisselâmnı Allahu Teala yaratqanda meleklerge buyurdı ki, insannı yaratam. Melekler de ayttı, Ne içün insannı yaratasıñ? Yani ondan adam çıqmaz kibi bir laf ayttılar. Yani bu yaratıqtan, insandan bir fayda çıqmaz kibi bir laflar ayttılar. Ve Allahu Teala dedi ki, siz bilmeysiñiz, amma men bilem. Ve Qadir gecesinde bilemiz ki, Qadir suresinden bilemiz ki, Allahu Teala meleklerini yollay ve Qadir gecesi de Ramazan ayınıñ içinde. Şunı ümüt etemiz ki, teravih namazlarında olğan musulmanlar Qadir gecesine rast kelgende, Allahu Teala bu meleklerni yollağanda, olar bizim aramızda yüre de ve aytalar ki, ebet, yañlıştıq, İnsanlar arasında adamlar çıqa eken kibi bir fikir çıqadır dep tüşünemiz. Yani bundan elbette biraz felsefiy, yani biraz. Amma meraqlı misal. Evet, öyle misal taptım, onıñ içün bunı ketirmege istedim. Yani teravih namazına Aytqanıñız kibi, Ramazan ayınıñ birde üçü keçti, amma baqarsıñ, on soñ kün, soñ on künleri qalır. Onıñ içün Ramazan ayınıñ fırsatını yaqalamağa tırışayıq, tutmağa tırışayıq, elimizden kelgeni qadar teravihlerge qatnamağa tırışayıq. Onıñ içün bu misalni ketirdim. Nadir bey, siz aytasız, tırışayıq. Ne meraqlı ki, bütün kün insan oraza tutamız, içmeymiz, aşamaymız ve ilâhre, ve iftar yapqan soñ insan birden böyle cayılıp qala. Ve. Şübeler peyda olur, ay, barayımmı camige beraber namaz qılmağa ya da evde soñ qılarım ve ilâhre. Asıl da böyle duyğular peyda olğanda ne yapmaq kerekmiz, nasıl özümizni işte qolğa alıp camige yol almaq? Yani bunıñ yolları farqlıdır. Yani er bir vaziyetke ayrı bir ilâcı bardır. Kimisi belki aşına diqqat etmeydir, kimisi teravihniñ qıymetini pek añlamaydır ya da umumen Ramazan ayınıñ daa çoq künleri bar, ileride daa vaqtım olur, daa qılarım dep tüşünedir. Onıñ içün umumiy bir cevap berip de olamayım doğrusı. Ve bir daqqamız qaldı, Nadir bey, bizim seyir etken teleseyircilerimizge bu mubarek Ramazan ayı içerisinde neler tiler ediñiz? Bu Ramazan ayı içerisinde keliñiz bizler nasıl ki kündüz gecesi Allah rızası içün ğayret kösteremiz ve özümiz içün bir netice çıqaramız, deymiz ki, baqsa, menim taqatım yete eken, menim küçüm yete eken degen, elbette, er birimizniñ fikri, fikirlerinde öyle netice bardır, öyle fikir doğadır. Onıñ içün Ramazandan soñ da öz kimligimizni, dinimizni böyle şekilde saqlamağa tırışayıq. Nasıl ki Ramazanda taqatımıznı, yani mıştsı da, köremiz ki, bayağı şeyni yapıp olamız, omuzlarımızğa bayağı şey yüklep olamız, Demek ki, qalğan aylarda da bunı devam etmege tırışayıq, özümizge bir alışqanlıq yapayıq. Çoq sağ oluñ, Nadir bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Herson şeeriniñ Sarı Kermen din cemiyetiniñ imamı Nadir Selimov bulundı. Yazıqlar olsun ki, programmamız soñuna kelmekte. Unutmayıq ki, iftarlar yaqınlaşa ve iftardan evel yapılğan dualar mıtlaqa qabul etile. Bu dualarda tek özlerimizniñ añıp ta, halqımıznı, ümmetimizni de añmağa, şimdiki künlerde ağırlıqlarda zalimlerni zulümın tübünde qalğanların da añmağa unutmayıq ve devam etecemiz programmamıznı endi yarın saat on sekizde. Şimdi ise ATR telekanalınıñ Zaman programması ile yayınları devam etilecek. Eliklerde körüşeyik.